Deopani constituency kaparlo Rongagora Men Teron arong amekar Karlitang Rajen Teron alangli arong chevoi tanglo. Karlitang Rajen Teron alangli kedamtang Chiti chiklo niphai hini arni malomsi dengue keso kecholonglok ajoksi kechelangji aphan Diphu Medical College and Hospital alongsi kechelangji aphan vanlo. Hadak memuchot theklongsi, mate hadak memuchot angthek theklongsi puthot hem chevan thulo. Lapen hithi ru aphi puthot keso kebathu ajok puthot Bokajan Rugya Hospital alongsi kechelangji aphan vanlo. Sitame Chiti chiklo niphai 26 ajo porphai kep ra achitim apor malom alangli arong chevoi juilo. Karlitang Rajen Teron alangli sopirthe along kedotik ahut sitame rong rup along mate rat chari asong along pudang pina an kachepadodun mate cherap chetudun abangphulo. Anparta Rongagora GL Church along sitame Youth President lapente Secretary arpu dengdun pen penang an chepadukdun. Lapente aphi thu mondoli along chowkidar secretary, financial secretary lapente non anta mondoli along sitame secretary arpu klembomlang. Political along, Congress along, ASDC along sitame rat chari asai along sitame pina an cherapdun aphi thu Hinchong KCS unit along sitame maiphu arpu endunsi Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ningkan hini an paplengdunlo mate mesen pen papachundunlo. Karlitang Rajen Teron alangli non amat sitame NGO te alangli Bokajan Block Chairman arpu sitame klembomlang. Anparta Rongagora Semson Sing Ingti Memorial ME English School along sitame President arpu mate maiphu arpu dengdunlang. Karlitang Rajen Teron alangli labangso pirthe along pen kavedet ke ning oipiklo mate ning dukpiklo pusi ke-ongdung arat atum ningje ponthu. Pima pulote alangli labangso pirthe along dotik ahut sitame bang aphan kerap kanghon thekpik abangphulo. Alangli pirthe dotik ahut sitame bang pen kachebong kachingchek amat theklongle. Rongagora pen birta pangdapon Lawrence Lekthe, News 24 Karbi Anglong. Halabangso media hoi pen puthot nangkarju ponthu apot, lasi isi alangli akai lamu isi ningduk nini ke lalo, alangli labangso rengtik ahut labangso rong rup along punon lapen mondoli along sitame alangli labangso kadokave along sitame kaike alangli labangso apor kachipi thek lapen alangli karjangpik ajat asai akam along sitame, lasi pini alangli labangso pirthe pen kache-o apot labangso netum arong lapen netum mondoli isi akanahok thepiklo, lasi isi ningduk ke lalo pini la kadokave alangli mekri meklang along puthot labangso media hoi pen puthot netum labangso isi alangli aputhak isi kacheshare along ke isi ning aronglo. Labangso pirthe alangli dotik ahut pipi asai lo keklem pon? Alangli dotik ahut nelitum labangso kachinidun ateng putangte alangli labangso mondoli along lapen rong rup along lapen alangli political along sitame lapen alangli kachongdat asai amo kadokave along sitame alangli keklem kedam monit pen kadokave alangli kachingki chethan pen danglok kadokave asai along tame alangli mesen pensi kadokave asai ta alangli klemdun lapen pechundun.